ครับ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง บ้านน้อยดอนคอง พาพี่พาน้องมาทำบุญวันพระ เป็น 15 ค่ำ เดือนยี่ เดือน 2 ก็ให้มาทำบุญปีใหม่ไป วันนี้ก็วันพระ วันพระใหญ่ สิ้นปีก็ว่ามันสิ้นมันสูญ เอาสิหลายไปแล้ว ศูนย์ ที่สอง 60 เลย ถ้าพร้อมแล้วก็กล่าวพร้อมกัน Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sāmācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Ñāṇasampayuttaṃ ruppārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te kusalamūlā. Ye vā pana kusalamūlā, te vā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā, sabbe te dhammā kusalena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā, sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā, saṅkhātābādhābhayāpatito uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. สุดท้าย ไปบ่ได้เว้ย Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, girimekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo, jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīvasudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo, jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ jinakayamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo, tante jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ sotthī bhavantu te. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ supabhañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanānaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa bhojema. ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา โภชนะข้าวสาลี พร้อมด้วยภัตตาหาร และน้ำอันประเสริฐ ถวายแด่พระพุทธเจ้าด้วยเทอญ Imāni mayaṃ bhante Itāni catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakabhattāni catupaccayāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มตกภัตตาหาร จตุปัจจัย กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ มตกภัตตาหาร จตุปัจจัย กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยสิ้นกาลนานเทอญ Sudinnaṃ vata me dānaṃ, āsavakkhayāvahaṃ, nibbānaṃ hotu anāgate kāle. จงโมทนาทาน มตกปัจจัยพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ด้วยกัน ทุกองค์ทุกคนทุกคนเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ Pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Aggato ve paccappannaṃ, aggaṃ dhammaṃ vijānataṃ, agge buddhe paccappannaṃ, dakkhiṇeyye anuttare, agge dhamme paccappannaṃ, virāgūpasame sukhe, agge saṅghe paccappannaṃ, puññakkhette anuttare, aggasmiṃ dānaṃ dadataṃ, aggaṃ puññaṃ pavaḍḍhati, aggaṃ āyu ca vaṇṇo ca, yaso kitti sukhaṃ balaṃ. Aggassa dātā medhāvī, aggasammappamāyino, devabhūto manusso vā, aggappatto pamodatīti. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba bhāvanāya na vipassanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihārosanti. Yassāni tumhe bhavaṃ upajjhāyā. มื้อแท้ก็ต้องมาวันกันเด้อ มื้อ 3 โมงเช้า ต้องมาฟังกัน แต่เราไม่พูด เขาไปเจ้าใส่บาตร เสร็จพิธีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาให้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ยังบ่ถิ่มกัน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ ปีใหม่ละ เจอแต่สิ่งดีๆ งามๆ ในชีวิต เอามาแล้ว ขอคนละไลค์นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้กัน จะได้คลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้นะครับเนาะ พ้อกันใหม่นะครับเนาะ คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ วันที่ 4 เปิดงานหมอลำ ก็ตัดผมนิดหน่อย วันที่ 6 วันที่ 9 ไปเรื่อยๆ